sam te bilo anđel, imaš kakvi posao, dete! Za Boga ti kući izgorela na Božić! Sam te bilo anđel, imaš kakvi posao, dete! Za Boga ti kući izgorela na Božić! Sram te bilo, anđel, imaš kakvi posao, dete! Za Boga ti kući izgorela na Božić! Sram te bilo, anđel, imaš kakvi posao, dete! Za Boga ti kući izgorela na Božić! Sram te bilo, anđel, imaš kakvi posao, dete! Za Boga ti kući izgorela na Božić! Sram te bilo, anđel, imaš kakvi posao, dete! Za Boga ti kući izgorela na Božić! Sram te bilo, anđel!